Tō te ao māʻohi tātou fārerei nei i teie pō, ʻia ora na, māuruuru maitaʻi tō ʻoutou fāriʻiraʻa mai iā mātou i tō ʻoutou nā ʻutuāfare, teie mai tā tātou mau upoʻo parau nō teie pō. ʻUa mana te faʻaearaʻa ʻohipa i te pū Tahiti Sûreté e South Pacific Sécurité mai teie tuiraʻa pō. I teie poʻipoʻi nei, noa atu te iti o te mau rave ʻohipa, ʻaita te mau terena te ara i taupupū, ʻāreʻa rā nō te mau rereraʻa i roto i te mau motu, ʻua faʻaʻoromaʻi te mau horopātete, inaha hoʻi, ʻua taerehia te mau faʻarevaraʻa. I te pae o te ea, tē taui nei te fare maʻi nō Taʻaone i tāna mau mātini rapaʻauraʻa i te feiā roʻohia i te maʻi ʻaitaʻata, mātini faito ʻāpī, ʻo tei fānaʻo i te mau rāveʻa atoʻa nō te rapaʻauraʻa, te toe noa raʻa i te tiʻapūraʻa mai i te mau taote māriri ʻaitaʻata, nō te rohi i teie piha o te fare maʻi. E ʻua hoʻi mai te mau haka ʻīki nō te fenua ʻEnana nā New Delhi mai, te fenua ʻInitia, ʻua faʻariʻipōpōhia rātou i te aoraʻi o te tōmitera teitei i napō nei, ʻōroʻa o tei tupu nā roto i tā rātou peu tumu, rāveʻa nō te haʻafaufaʻa atu ā i te mau pae mātuitāma. Terā mai nō tā tātou mau tumu parau, ei ʻōmuaraʻa rā Homa i roto i teie veʻa nā tātou, te tahi parau ʻāpī o tei tupu i teie pae avatea nei, nā roto i te pūai o te mataʻi, ʻua topa faʻahou te hōʻē tumu rāʻau i te aroā Prince Hinoi, ʻua topa i niʻa i te āmuriraʻa o te hōʻē pereʻoʻo faito 4x4, auaʻe rā, ʻaita te taʻata faʻahoro pereʻoʻo i pēpē noa aʻe, ʻua noaʻa i te feiā tūpohe auahi e te mau mūtoʻi ʻoire tei tiʻa atu i te faʻatea mai i teie tumu rāʻau, ʻia ʻore te tereraʻa pereʻoʻo ʻia taupupū faʻahou. E ʻua mana te faʻaearaʻa ʻohipa te mau taiete Tahiti Sûreté e ʻo South Pacific Sécurité, mau taiete teie e haʻa nei i te tahua tauraʻa manureva, nō te hiʻopoʻa i te mau horopātete, te mau tauihaʻa atoʻa e faʻarevahia nei, nō teie taime te aniraʻa e tāfifi ra, te parau ia nō te faʻanahoraʻa i te moni tāhinu 13e mois, noa atu ʻua faʻaea te taʻata i tā rātou ʻohipa, ʻaita te faʻarevaraʻa nā te ara i mau noa aʻe, ʻāreʻa rā nō te mau tere i roto i te mau motu, ʻua faʻataerehia te mau rereraʻa, teie mai rā te mau pūʻohuraʻa a Mere Teato e ʻo Valentine Vassel. Mai tā ʻoutou e ʻite nei, ʻua roahia te rēni tiaʻiraʻa. Te tumu, ʻua iti te mau rave ʻohipa i te ʻuputāreiraʻa o te tauraʻa manureva nō Faʻaʻā, nō te mau horopātete iho ā rā e tere nei nā te mau motu. Mea reva māua i te poʻipoʻi i te hora 6 i te ʻāfa. ʻĀfaʻihia mai nei te parau ē ʻaita te avion e reva faʻahou i te faʻahoʻi, hora 8 roa. Taeraʻa mai ʻō ā, haere mai nei i roto i te vāhi tīaʻi. Mai te hora 8 i te ʻāfa mai iā māua e tīaʻi noa. E te pepeʻa, tīaʻi noa atu. Haere mai nei terā taʻata parau, ʻeiaha peʻapeʻa, ʻaita ʻoutou i moʻehia. Ananahi rā ʻo faʻaroʻo nā roto mea rāveʻa. Teie nei te pepe o te au mai vau. Nō te tahi atu e fea maoro tīaʻi ra, teie nei faʻaroʻo mai noa ia. Tē vai ra terā mau parau tūʻaro i te hopo. Teie nei taupupū e mea tumu manureva, nō te mea mea rahi taʻata tē haere mai ra. Teie nei mea tiʻa ʻoia rātou i ani, nō te mea, nō te ʻohipa, tē vai ra te ʻohipa te tano, e tē vai ra te ʻohipa e tiʻa faʻahoro, teie nei, tē vai ra tā rātou mau aniraʻa, faʻaitoito ia rātou. Nō Eric, e pauhia te taiete mai te peu ʻaita te mau rave ʻohipa e tuʻu te mau haʻamaitaʻiraʻa tōtiare. Nōna, e ō te 13raʻa o te ʻāvaʻe i roto i te parau faʻaau a te mau taiete haʻapaʻo e ārai i te hōʻē vāhi. ʻUa rau te mau rāveʻa ʻia matara teie fifi, te fā e ʻāparau, e ʻaitaui, te auraʻa, e ʻere hōʻē noa paʻi te hōroʻa, e tiʻa ʻia hōroʻa atoʻa mai rātou. Teie taime mātou anaʻe te hōroʻa ra. Tīaʻi nei mātou ʻia matara teie ʻohipa i niʻa iho ā rā i te mau haʻamaitaʻiraʻa tōtiare, ʻia māramarama maitaʻi rātou. ʻĀreʻa i te pū ADT, hōʻē hepetoma i teie nei te mau rave ʻohipa, te faʻaearaʻa i te ʻohipa. Noa atu te reira, ʻaita te faʻatere e taupupū nei. Côté ADT, bien, il n'y a pas de I te pae o te tauraʻa manureva, ʻaita te tereraʻa ʻohipa e mau nei. Matara te mau tauraʻa manureva i Raʻiroa, Popora, Raʻiātea e Papeʻete. Tē tere maitaʻi ra te ʻohipa. Tā mātou rā e tīaʻi ra, ʻoia hoʻi ʻia matara te mau ʻāparauraʻa, nā muri i te mau aupupū, e ʻia hope roa teie faʻataimeraʻa. De trouver une issue, donc, à cette grève. I te taperaʻa mahana, ʻaita te mau aupupū i faʻatura te ture i niʻa i te ʻohipa, inaha e ʻere te mau tiʻa aupupū noa tei ʻāmui i te rururaʻa. ʻUa tae rahi mai ra rātou i mua i te faʻatere nō ADT, ʻaita teie i māuruuru, ʻua faʻaoti ʻoia e tītau i te pū hiʻopoʻaraʻa o te ʻohipa. Terā mau hōhoʻa tāviri-atoʻa-hia mai e Emma Mathieu. Nō teie taime, ʻaita e nuʻuraʻa i roto i te mau tuatāpaparaʻa, i roto pū i te faʻatere nō te pū Tahiti Sûreté, nā reira atoʻa South Pacific Sécurité, e tae noa atu te mau ʻaupūpū pāruru rave ʻohipa. I te pae o te haere roa tātou i Taʻaone, ʻua faʻaʻohipa te fare maʻi i tāna mau mātini faito hopeʻa nō te rapaʻauraʻa i te mau maʻi ʻai taʻata, 15 matahiti i muri mai, ʻa tahi rā tauihia ai teie mau mātini tahito. Hei manumanu tahi te mau haʻapāpūraʻa i niʻa i te mau hōhoʻa tāvirihia mai e Thomas Chabrol. Te faʻaʻohiparaʻa i teie mātini ʻāpī nō te rapaʻauraʻa i te maʻi māriri ʻai taʻata, te ʻohipa ia e ravehia ra i te fare maʻi nō Taʻaone. Mātini ʻāpī tei tuʻuhia i roto i te rima o te mau taote, nō te faʻafānaʻo i te taʻatoʻaraʻa. Alors, effectivement, c'est un appareil de nouvelle génération. E parau mau, e mātini ʻāpī teie, te vāhi maitaʻi, tōna ia pūai e tōna ʻaravihi i te hiʻopoʻaraʻa i te maʻi. E puta roa mai te maʻi i roto i tōna taʻatoʻaraʻa. Du millimètre, voire inframillimétrique. Alors, non, mais on peut voir le ʻAita, tei pāpū, e ʻite-roa-hia teie maʻi i roto i te mātini roro uira, ʻa hiʻo noa atu, nā te hōhoʻa noa e haʻapāpū mai ra, e tae roa atoʻa i te ʻiteraʻa iāna i te haʻuti. Surtout quand c'est pulmonaire, justement, de manière à pouvoir traiter avec plus de précision. E mātini nō te faʻahiahia, ʻōhie atoʻa ia te rapaʻauraʻa i te maʻi. I te reo o te taote Gustin, e tihepuhia te tahi mau taote ʻāpī, nō te tautururaʻa i teie nei pū rapaʻauraʻa maʻi māriri ʻai taʻata. Alors, effectivement, pour le service d'oncologie médicale, Parau mau nō teie pū rapaʻauraʻa maʻi māriri ʻai taʻata, paruparu riʻi mātou, inaha, tē iti ra te mau tuati maʻi, tē vai ra te mau mono o tā mātou i tuʻu. Taiʻo noa tāua i teie hopeʻa matahiti, e ravehia e toru taote. De reprendre une activité quasiment normale. I te ʻōmuaraʻa o te matahiti 2025, e tae mai te piti o te mātini ʻāpī. Tōna auraʻa, tītau faʻahou e tāpeʻa i te mau hiʻopoʻaraʻa i reira. ʻA tīaʻi noa atu ai, e ʻia tāmauhia taua mātini. E nō te faʻatere maitaʻiraʻa teie mau mātini e te rapaʻauraʻa i teie feiā maʻi, e tihepuhia te tahi mau taote ʻāpī. Terā e vaiiho roa na tātou te parau nō te ea, nō te faʻahiti mai te parau nō te tāʻere, i muri aʻe te tāpaʻoraʻahia te faufaʻa o te fenua ʻEnana i niʻa i te tāpura a te UNESCO, ʻōroʻa hanahana tei faʻatupuhia nō te fāriʻi i te mau haka ʻiki i nāpō nei i te aoraʻi o te tōmitera teitei, rātou tei hoʻi mai nā te fenua ʻInitia, noa atu ʻua tae tā rātou ʻōpuaraʻa i te pae hopeʻa, ʻua pāpū atoʻa rā e ʻohipa faʻahou terā e tīaʻi mai nei ia rātou i muri mai, haʻapāpūraʻa Naya Bennett i niʻa i te mau hōhoʻa a Laure Philibert. Mai tō rātou tiʻaraʻa tiʻamana o te fenua, e tō rātou tiʻaraʻa ʻaito, ʻua fāriʻi maitaʻihia te mau haka ʻiki. E inaha ʻua tāpaʻohia te fenua ʻEnana i niʻa i te tāpura a te UNESCO, nō tōna heʻe uri e tōna hiroʻa, ʻaita atu parau ʻoaʻoa e te ʻoto tō te mau haka ʻiki. E koakoa nō te mea ʻaʻi mākau ia te mea, ʻoia nei te haka tū, te ʻāpuʻu ia mai ia mātou i te mea o tō teie nei kouteʻa i te fenua ʻInitia. Nō kei nā haʻahua, e haʻameitaʻi te hau nui, te hau fenua, tō tahi atu tā tātou tau tamaʻena, nā koakoa nui, nui te tamaʻena nā i tihe mai o tō teie nei pō, te ʻāpuʻu ia hoʻi ia mātou, nō kei nā, e nā tātou ʻa tutuki teie nei tauʻa i mua, koutou, koutou nui ia ʻoutou i ka tahi mā. Mai te peu tē ʻoaʻoa nei rātou i teie faʻaotiraʻa a te UNESCO, tē ʻoaʻoa atoʻa nei rātou nō te fenua ʻEnana nā mua roa, e nō Pōrīnetia farāni atoʻa rā. E inaha, ʻua riro teie tāpaʻo ei faʻatianianiraʻa pāpū nō taua fenua, fenua tē tiʻa e ʻia aupuru maitaʻihia, e ʻia faʻaineine pāpūhia, ʻa tahi nō te fāriʻiraʻa i te rātere, e tere atu i reira, e ʻāpiti, ʻia ʻore atoʻa te fenua ʻEnana ʻia ʻere i teie tāpaʻo. ʻIa faʻatupuhia te tahi mau arataʻiraʻa pāpū, nō te faʻahuturaʻa i te fenua i niʻa iho ā rā i te parau nō te fāriʻiraʻa rātere. Faʻaineine i te mau feiā ʻāpī. Faʻaineine atoʻa i te mau feiā e fāriʻi ra i te rātere e tere mai nei iō mātou, te mau feiā e uta ra. ʻA hiʻo mai i roto i te mau tīteti manureva, nā roto ānei i Air Tahiti, ʻia haʻapāpūhia te tiʻamoraʻa i te parau nō te faʻahuturaʻa o te fenua ʻEnata, nā roto atu i teie pāpaʻiraʻa i te fenua ʻEnata i te UNESCO. I tō rātou raʻa hoa tāpaeraʻa i roto i tō rātou mau motu nō te fenua ʻEnana, ʻaita te mau haka ʻiki e haʻamārirau noa aʻe, ʻua tāpura aʻe nā rātou te tahi mau fārereiraʻa e te tahi mau tāʻatiraʻa, nō te haʻamauroaraʻa i te tahi mau tōmite i reira, nō te arataʻi, nō te pāruru, e nō te haʻamāramarama. E mai te pū a te tōmitera teitei, haere roa tātou i Teahupoʻo, inaha hoʻi e taime teie nō te ʻiritiraʻa i tā tātou ʻāpī Heiva Tuʻaronui. I roto i tā tātou ʻāpī Heiva Tuʻaronui, tāpeʻa mai tātou te parau o te hōhoʻa i patahia nō Gabriel Medina i te taime a matara ai ʻoia nō te ʻare nō Teahupoʻo, e hōhoʻa faʻahiahia mau o tei ʻōperehia ʻati aʻe i te ao nei, niʻa iho ā rā te mau pāruai natirara, e hōhoʻa o tei patahia e Jérôme Brouillet, ʻo tā tātou ia e mātaʻitaʻi mai i teie taime, tō mātou mau pāpaʻi veʻa tei fārerei roa atu iāna, te pūʻohuraʻa ra a Naya Bennett. E ʻere ʻo Jérôme Brouillet i taʻata pata hōhoʻa, ʻitehia e tō te ao nei. Nō teie rā hōhoʻa tāna i pata, ʻoia te hōhoʻa o Gabriel Medina, ʻaito horue nō te fenua Peretiria, e taui roa te faʻanahoraʻa. Rahi te mau veʻa i faʻaʻohipa i tāna hōhoʻa, mai te mau veʻa nō te fenua Peretiria hoʻi ia, tae noa atu i te mau veʻa mātau maitaʻihia i tō te ao nei, mai te New York Times ānei, nō Eurosport. Teie te hōhoʻa faʻahiahia roa aʻe nō te ʻāʻamu o te Heiva Tuʻaronui i teie mahana, rahi te mau veʻa e tītau nei iā Jérôme Brouillet, mai iā Bruta nei. On est tous prêts à, tu vois, à prendre le moment. ʻUa ineine mātou pauroa nō te pata i te hōhoʻa i te taime a ʻauʻa i te māʻona. 10 nōʻu, pata atu ra vau iā Medina, ʻauʻa atu ra ʻōna. Maitaʻi roa, ʻua roaʻa tāʻu hōhoʻa. I terā taime, ʻaita roa atu vau i pāpū e mea faʻahiahia mau tāʻu hōhoʻa. Nōʻu, ʻua pata noa vau i te hōhoʻa, ʻua oti atu ai. Job done. Nō teie Heiva Tuʻaronui te haʻa nei ʻo Jérôme nā muri i te veʻa AFP, i te taime rātou a ʻite ai i teie hōhoʻa e a haʻapuroro ai, tē pata noa ra ʻo Jérôme i tāna mau hōhoʻa. Tau minuti noa muri mai te haʻapurororaʻa, ʻaita tāna niuniu paraparau ʻāfaʻifaʻi i faʻaea i te taʻi. ʻIte atu ra vau rau huru tītauraʻa nō te uiui i tōʻu manaʻo, te tahi mau haʻamaitaʻiraʻa nā tō te ao nei, vetahi mau taʻata ʻaita vau i mātau e tē aroha mai ra iāʻu. Mea nā ʻō vau te feruriraʻa ē, ʻohipa terā e tupu ra. Nā ʻō roa mai ʻo Globo TV, ʻa hiʻo na tā ʻoe hōhoʻa. E au ra e te taʻahi ra ʻōna i niʻa i te hōʻē ata. Iāʻu rā, ʻaita ia vau i ʻite, inaha, tei niʻa noa vau i te miti, tāmatamata noa ra vau i te pāruru iāʻu, ʻeiaha tāʻu mātini pata hōhoʻa ʻia rari. Muri mai roa vau i te ʻiteraʻa i teie ʻohipa. Nō Jérôme Brouillet, maoti atoʻa ra te tāpena o tāna poti i manuia ai teie pataraʻa hōhoʻa, tei pāpū, ʻua ō atu ra ʻōna i roto i te pupu taʻata pata hōhoʻa tuʻeroʻo i tō te ao nei i te pae o te horue, mai iā Tim McKenna ānei, e ʻaore rā iā Ben Thouard. ʻAita vau e hinaʻaro nei e ʻia ʻitehia vau mai te hōʻē taʻata tuʻeroʻo ra te huru e ʻia tae anaʻe mai i te hōʻē vāhi, e nāʻu e faʻanaho. E tiʻa e haʻamanaʻo e te tahi atu mau taʻata pata hōhoʻa, tei rave ʻana i teie ʻohipa nā mua aʻe iāʻu, e i te mea ʻaravihi roa. Mai te horue ra te huru, ʻia tae anaʻe ʻoe i Teahupoʻo, ʻaita ʻoe e haere noa mai ē ʻo vau teie, ʻa fānaʻo atu, e ʻata mai hoʻi ia te taʻata. I teie mahana, ʻua tanohia vau. Ananahi, ʻaita e taʻa atu. Rahi te mau taʻata e faʻaʻohipa nei i teie hōhoʻa i niʻa i te natirara, tei pāpū, ʻua riro teie hōhoʻa ei hōhoʻa faʻahiahia roa nō teie Heiva Tuʻaronui nō Paris 2024. Terā, ʻāreʻa rā nō te mau tataʻuraʻa mai tei tohuhia, i riro te reira i te haʻamata ʻāpī faʻahou i teie mahana maha i mua nei. Terā hoʻi, nā te atoʻa parau e ʻōpani roa i teie veʻa a Heiva Tuʻaronui nā tātou. Ei pūʻoiraʻa rā i tā tātou veʻa, faʻaea noa tātou i niʻa i te parau nō te Aruta i Mareva i Papeʻete, ʻua faʻatupu te hau fenua i te hōʻē haʻapurororaʻa hōhoʻa i napō nei i te fare Tauhiti Nui, hōhoʻa piʻihia Deep Rising, e ʻo tei faʻaʻite nei i te heruraʻahia a te faufaʻa o te roto moana nō tō tātou mau pae fenua. Tumu parau faufaʻa tā te hau fenua i ʻōpere i mua i te huiraʻatira tei tāpapa atu, rotopū i te feiā mātaʻitaʻi, te tahi mau tāʻatiraʻa e pāruru nei i te Aruta i Mareva, e te mau tāʻatiraʻa ui ʻāpī. Faʻaroʻo mai rā tātou te manaʻo o te peretiteni Moetai Brotherson nō tei uiuihia atu e Matahitu Taveʻe. Teie hōhoʻa, ʻua patahia ʻōna i teie rururaʻa a te mau faʻatere nō te Moana Pātitifā i Rarotoʻa. E tō mātou ʻiteraʻa teie hōhoʻa hōhonu mau, faufaʻa mau, ʻua hinaʻaro mātou e ʻāfaʻi mai i ʻō tātou nei. ʻIa nehenehe te ui ʻāpī hoʻi ra, ʻia ʻite te mau haʻamāramaramaraʻa e vai ra i roto, i niʻa i te mau ʻohipa e ʻōpuahia ra, ʻaore rā te tahi tē ravehia ra, nō te haere e pao teie mau faufaʻa e vai ra i raro aʻe i te moana. Tē ʻūʻana nei te parau nō te oraraʻa raro aʻe i te moana, tā tātou e ʻite ra mai te peu, haere tātou e tiʻi teie mau ʻōfaʻi, pēneiaʻe, pēneiaʻe ananahi, e faʻahuru ʻē tātou te faʻanahoraʻa e vai ra i roto i te hōhonuraʻa o te moana. Terā, i muri aʻe teie haʻapurororaʻa hōhoʻa, ʻua fānaʻo atoʻa te feiā mātaʻitaʻi i te hōʻē ʻamuʻamuraʻa māʻa, māʻa hotu nō te moana, rāveʻa nō te faʻatianiani i te mau taiete faʻaʻamuraʻa ʻōura miti, te paraha peue, nā reira atoʻa te rimu ʻura. Matahiti tūtāveʻa tei fārerei roa atu hōʻē o rātou mau raʻatira taiete ʻa hiʻo mai. Maha matahiti teie nei tō Teavatea Wong haʻamataraʻa i tāna ʻohipa faʻaʻamuraʻa ʻōura miti ninamu. I te mahana ʻua tae te tau nō te ʻauhu nei, ʻua matara te mau ʻōura mātāmua o tāna i hoʻo roa atu ai. Et j'ai vendu mes premières crevettes aujourd'hui. ʻUa hoʻo vau i tāʻu mau ʻōura miti mātāmua roa. ʻUa māuruuru te mau hoani, e ʻere i te ʻoaʻoa nei. E taʻahiraʻa faufaʻa roa nōʻu, ʻa maha matahiti tōʻu tīaʻiraʻa ʻia tae i teie mahana. Voilà, je suis un peu soulagé et voilà, ça fait que commencer, quoi. ʻĀpeʻehia ʻoia e te pū faʻahotu moana i te roaraʻa nō te ʻōpuaraʻa, ʻia manuia mai teie ʻohipa i roto i te tau maoro. ʻOhipa, ravehia i roto i te mau ʻāuʻa, ʻo tei haʻamauhia i roto i te tairoto nō Hitiʻa. I vai ra ʻo taua mau ʻōura miti ninamu i haʻapatahia ai i te pū Vaia. Nā reira atoʻa nō te mau ʻata paraha peue, ʻo tei faʻaʻamuhia atu ai e te tahi taiete nō vai ra ʻō. Nā te taiete e tiʻa mai i te mau ʻata i roto i tāna mau ʻāuʻa faʻaʻamuraʻa i roto i te tairoto, 7 ʻāvaʻe e tae roa atu 1 matahiti, ʻia raʻehia te faito ʻāfa kiro e tae atu 1 kiro. Faʻahotu i te mau māʻa nō te fenua nei, te fārahi ia o te faʻatere hau nō te faʻaʻapu e te hotu moana. Mau māʻa ʻo tāna e faʻatianiani nei i roto i te mau faʻaʻiteʻiteraʻa huru rau. C'était de mettre en avant des produits. E haʻafaufaʻa mātou i te mau māʻa faʻahotuhia i te fenua nei, maoti te ʻaravahia o tō tātou mau ʻaivānaʻa. Nō te mea hoʻi ē, i ō tātou nei te heuheuhia e te haʻamāveteraʻa i teie mau rāveʻa nō te faʻaʻamu i te paraha peue. Nā reira atoʻa nō te mau māʻimiraʻa e ravehia ra i niʻa i te mau rimu. E ʻitehia te rimu ʻura i roto i tō tātou mau tairoto, e i ʻō nei, e faʻahotuhia ra. I au te pū faʻahotu moana, e tāpihohia te rimu ʻura i te hopeʻa nō teie matahiti, i roto i te mau fare toa, tae noa atu te mau fare tāmāʻaraʻa. Terā, i te pae o te faʻaʻetaʻetaraʻa tino, te tahi parau nō te tuʻeraʻa pōpō, tītiʻaraʻa i te mau taureʻa 16 matahiti, nō te haruraʻa ʻāuʻa nō te ao nei. ʻUa upoʻotiʻa tō tātou mau taureʻa nō te pupu Tama ʻUra i mua i te fenua nō Toromona, niʻa i te hōʻē taiʻo e 2 e 1 nā tō Toromona. ʻUa manuia te pupu nō Tahiti, maoti te tuʻe tāpaʻo a te taureʻareʻa ra ʻo Tiʻahiti Colombani, e te piti o te tāpaʻo, ʻua tuʻehia e te reira e Keahinui Brown. I teie mahana maha e faʻaau atu teie mau taureʻareʻa Tama ʻUra nō Tahiti i te mau taureʻareʻa nō te fenua Taratoni. Terā, i niʻa atoʻa i teie parau faufaʻa tātou e taʻa ʻē roa ai, roto maʻa taime iti tā tātou veʻa nā roto i te reo farāni, rautihia mai te reira e Atena Milcam, nō ʻō nei fārerei ā tātou ananahi pō, ananahi pō, mai te peu te tāmāʻaraʻa o tō Homa, mai te taʻoto nā tāmāʻaraʻa, fārerei ā tātou ananahi, te aroha ia rahi, pārahi e ʻia ora na. E haʻapurorohia teie veʻa i niʻa i te tahua natirara a Tino TV.